Tan géaltart faoi bhrú mór a lethna huaie ag an bhéarla agus ag tinchar eile atá ag tartaiste. Cin an fá inis go bhfuil strateis fiche bliain agan an Gaeilge agus go an rialta seo chomainte chun an strateis chun an choirvéim go fada agus is féidir. Agus is sé an naime tá agan nó a rithna fiche bliain go dtí í méadú de fiche agus a chuig fan géad an na cantearí dúchais lehéil sa Gaeltart. Agus go dtí í méadú de réir ar chantearí Gaeilge tí muoite an Gaeltart. Tá sé réite an san strateis ó seohamá go mé an Gaeltart bunithe ar an teanga atá a lóirt an sa cheantar. Agus sin an fá go méid deis ag ga cheantar Gaeltarta plán teanga a dhéanú má. Is má tá éon cheantar Gaeltarta a dear ná bhfuil sam acu ag plán teanga be impleachtaí móra ag sin de cheantar ha mar sin. Tá 1.7 milliún daoine an sa tír a dear go bhfuil álas acu a Gaeilge. Bei sé de regarart agus de bhfuilgas ar údras na Gaeltarta na ceantartha planala teanga tústaí den Gaeltart a ranú agus a chóirlú is tíon san Gaeltart féin. Ceantartha Gaeilge tí bhuiid an Gaeltart a bheits raníthe mar réas an Gaeilge is ar oras na Gaeilge a bhés an regarart sin. Bei aigeadú agus muoinú a dhéanúir a choras deis agus takeíart mar a dúirt mé a ríis don na tuismaí a chinean a gláán thógar a Gaeilge agus go mé cantearí dúchais agan. Tá hí mé ré go sé tarlú a bartain eile den tír tí muid an Gaeltart, Tá tealaí tí muid an Gaeltart bailla clia, inis, gailh, cara, carcaí agus cinean na tuismaí a gláán a thógar le Gaeilge. Mus féidir le daoine tú muid an Gaeltart é dhéanú, cén fáin an féidir le daoine tú stiad an Gaeltart é dhéanú. Caihí na tuismaí a tain, cinniú a dhéanú, agus é hart an talú a níos. Ní leor da an rialtas status bailla clia, seochaid céad punt agus lór Gaeilge. Tá mu sé sin fír bh gatainnig ag lór Gaeilge, a níl sé fír, agus ní thugtar airdear, agus sin an fág bhfuil muid an san stáid a bhfuil muid aige a lethar na huaire. Is na ceantartha ó chuíar nó spéil forste agus cairntáthir a tarinttas tubar na Gaeltachta. Cén bhuiile tan go raithíonn tubar sa rád. Tá fáas agus mór faoi abheotha na Gaeilge an sa tuaisceid. Ever a híon, níl sé ag far éon deontas chun é sin a dhéanú. A ever a dó, sin go bhétar a compar dhéanú a tar tuaisceid éan inis, agus an dé bhéin a bhíd an Gaeilge nar a buníú an stáit seo. Tá rudaí tar éis tarlú sa tuaisceid, tá rialtas na go téana acu inis, tá rint na cuachta acu agus tá daoine sin agus seothar chansanis éire a dhéanú sir agus géala agus bhí an manú cíarna an san tíú sé tíre nar a buníú an stáit agus tuigim an déhhéin agus tuigim an chomantas a tá an sin ag mé cuairtir go leor acu sa tuaisceid a néiti bhil tú héan loníthe, a méall fearste, caran tothar, srabhain a bhain príomhúis glár na ngéal am líana, ceharla, enis a go nain glár, agus eite ha garcaí, agus ceantar mar sin caithimid a hantas a thordómh sin fásta. Mar sin is rud náisiúnta tá an sa strateis, ní go bhhain an Gaeltart a dan tír ar fad. Bhí stim lóir na Gaeilge ar tionn na príomhslá tóiste thuirascail núdris go bhíle sa sé. Cén slá tóiste tan nes agus dearú chortha leis an scéim. Ní hilam gur rinne sé dúin cé hiad na tealaí ar a bhain Gaeilge acu an bliahain. Nar a bhí na tealaí seo ar a scáil agus nar bhí an dáilta sé bliana agus ré bblion deanta sa scáil bh an chead scrúdú. Faoi nám sin bh rint Gaeilge ag ga dáilta fiú bhaine sa Gaeltart a tógú le béarla. Mar sin ní slaat tóis ceart a bhíon, Tá mé sin na slaat crin ceart. Is cinnte go mó an Gaeilge níos fálainne a más teile na Gaeltarta. Anhétar ag na sainolthia, faoi námuid na dáiltaí chun na scáile, nar bhí sé ceart na chuige bbliana de éis go mbíonn an chead teanga sealmhaithe ag a foiinte sin. Agus mar a ta an sa Gaeltart inis, chuid mhór an na dáiltaí seo nar a hen sin go dtí an scáil ar a drochuair bíonn an chead teanga sealmhaithe agus go minic is é an béarla a bhíon an. So mar sin tá an chláir takeíocht a tealaí ag geirí tuacht faoi an naimh sin agus na tuismaí an cinniú a dhéanú gur bhí an Gaeilge a bheits acu ón gleabhain. Sin é an cospur a bhí ag scéim lórt na Gaeilge ach ní rií leis. Tá chláir takeíocht a tealaí ghfuilmuid ag díú iste ar fáistí ága ón leis san a ddíigsead ar an taal.
Go mé muid ag denú teanghil le tuismáí agus ag rá lá tar ré agah an san ggéaltar. Waar glán a thógat le bearla nó le géalaige. Má halíonn se bhiad a thógat le géalaige, be seo an takeíart a bheith le foiilige, be pakastí ális le foiilige, be cóla le foiilige, be coidú le foiilige, be takeíart le foiilige, agus be deabada se chu an naine de chéile ar an Nidirlín, agus go méid cór de hailí an sin an sa ggéaltart a halíonn a baistí a thógat le géalaig. Ar a chudé chilíon an ggéalteach de tu go pásanta. Bud a chéalaíonn an ggéaltar dúsa agus seohannéite danig mé ar a tíal, agus an sa ggéaltar tá an teanga géalaige a lór go néidir ag an glún seo agus na glúnta a bhfuil rimpú siar na glúnta ar fád na céta bliain. Lóran an timpplaart leat tréan géalaigh, ná tréan bhéarla. Tá sé lig ceangate an cultúr, an ceáil, an tradition a rinci, tá sé fitte fuite le chéile. A go fada agus a bhaineann sé lumsa den bhrata sin sé an fáirtas táhairtaí den bhrata sin nó an géalaige héin. Hen siar glún a né glúne agus go gormuid bu chéna núl. Gus seo dhearad fá chunne déanú cinnte de nádrahíí an tobar. Aga me sé an sin a gcónaí le sa dóid go mé muir bhil fearste agus muir char an tothar agus na daine tatúné aniuú teart go dtí an ggéaltart agus deo ada den ír isce sin na ggéaltarta a áil agus a íclainte deo den íclainte sin a áil.